pierwszym rozbiorze Polski Hrubieszów znalazł się na północno-wschodniej rubieży Imperium Habsburgów. Na mapie wojskowej Friedricha von Miga miasto widnieje pod nazwą Rubieszów. Polskie źródła podają Rubieszów. Wcześniejsza wieś w tym miejscu nazywała się Rubieszowo. Główną część miasta otaczały wody Huczwy. Po południowej stronie rzeki zabudowania rozciągały się wzdłuż traktu wschodniego do Gródka oraz wzdłuż traktu południowego do Czerniczyna i Zamościa. Główna droga na północ prowadziła groblą pomiędzy sztucznymi jeziorami na Huczwie do Moniatycz, Terebinia i Jarosławca. W tym miejscu na Huczwie czynne były co najmniej trzy młyny wodne. Rzeka tworzyła mokradła i rozlewiska. Największe obszary podmokłe znajdowały się pomiędzy odnogami rzeki na południowy zachód od miasta. Zajmowały one powierzchnię większą niż samo miasto, którego teren nie przekraczał 1 km². Dolina Huczwy była zagospodarowana w niewielkim stopniu. Od Czermna po Malice i dalej na północ od Werbkowic, aż do ujścia do Bugu, Huczwa meandrowała. W kilku miejscach tworzyła rozwidlenia i rozlewiska. Od tego czasu wiele się zmieniło. Zakola rzeki zostały wyprostowane, terasa zalewowa osuszona, a po rozwidleniach rzeki pozostały jedynie ślady na łąkach. Duże zmiany widać na południe od Werbkowic. Huczwa płynęła niegdyś od Konopnego, bardziej na wschód w kierunku Strzyżowca, gdzie rozwidlała się. Na wschodniej odnodze, koło dawnej kolonii Terebiniec, pracowały cztery młyny wodne. Kolejne cztery młyny istniały na zachodniej odnodze Huczwy, koło przysiłka Werbko. Obie odnogi łączyły się przy dzisiejszej cukrowni. Niedaleko Terebińca, około 3 km na południowy wschód od Werbkowic, istniało rozległe rozlewisko Huczwy z lasami łęgowymi. Po rozlewisku tym pozostały osuszone łąki i pola, a lasy zostały wykarczowane. Obecnie Huczwa wpływa do Werbkowic od południowego zachodu wzdłuż ulicy Józefa Piłsudskiego. Tereny zabudowane Werbkowic zwiększyły się kilkakrotnie. W miejscu lasów na północnym wschodzie wybudowana została cukrownia. Dawne lasy, ciągnące się aż po Metelin, zostały przemienione na pola uprawne. Na ich miejscu znajduje się nowa wieś – Alojzów. Na północ od Werbkowic Huczwa tworzyła szerokie meandry. Dolina była podmokła i porośnięta lasami łęgowymi. Koryto rzeki zostało wyprostowane, a dolina osuszona tak, że pola uprawne dochodzą do samej rzeki. W Wilkowie, nazywanym Wołkowyce, na rzece Henrykówce istniał sztuczny zbiornik wodny i młyn. Na północny wschód od wsi Podchorce Huczwa tworzyła szerokie zakole i rozwidlała się. Rzeka erodowała lewy brzeg doliny. Ślady tej erozji w postaci stromej skarpy widać do dziś. Rzeka płynie teraz dalej na wschód. Na obu odnogach Huczwy, w okolicy Gozdowa, funkcjonowały zbiorniki wodne i młyny. Pomiędzy nimi istniała śródleśna osada z drogą prowadzącą do młynów. Obecnie są w tym miejscu pola uprawne, a droga utraciła swoje znaczenie. Pod Obrowcem osuszone zostały rozległe tereny bagienne. Nie przetrwały do naszych czasów sztuczne jeziora na lewobrzeżnym dopływie Huczwy, Białce. Jeziora z młynami istniały w Obrowcu, Nieledwi i Zadębcach. Osuszone zostały rozlewiska Huczwy pomiędzy Wolicą a Hrubieszowem. Na terenie wsi Sławęczyn znajduje się obecnie dzielnica miasta.
na wschód od Chrubieszowa Huczwa zachowała swój naturalny charakter. Pomimo osuszenia rozległych obszarów na zachód od Gródka. W Gródku, niedaleko Grodziska, istniał sztuczny zbiornik wodny z dwoma młynami. Około kilometr na wschód od tego miejsca Huczwa wpływa do Bugu. Dawny Gródek rozciągał się w innym miejscu, wzdłuż Doliny Bugu. Obecnie są tu pola uprawne. Urodzajne czarnoziemy wyróżniają się w krajobrazie ciemnym kolorem. Kotlina Chrubieszowska i Grzęda Chrodelska od dawna były obszarami bezleśnymi. W krajobrazie dominowały pola uprawne i podmokłe łąki. Większe kompleksy leśne istniały jeszcze w okolicach Teptiukowa i Strzyżowa. Nie przetrwały one do naszych czasów. Lasy znikały też w okolicy Kopułowa i Mojsławic oraz Trzeszczan. Na południe od Chrubieszowa wylesiane były tereny w okolicy Masłomęcza i Cichoburza oraz Sachrynia i Mircza. Nie istnieją dawne lasy w okolicy Zawalowa i Mionczyna. Wiele miejscowości zmieniło nazwę. Nieledwa na Nieledew, Zadłubcze na Zadębce, Husinów na Husynne, Bohudycze na Bogudzice, Zaborze na Zaborce, Wałkowyce na Wilków, Pochorodyce na Brodzica, Gazdowa na Gozdów, Rubieszów na Chrubieszów. No cóż, świat się zmienia.